эфире я «Кхоанен уйлаш» яха программа. Тахан оаха дувца лаьрхӀ наьна метта хьал мишта латт вай мехка. Из белгалдоаккхаш волаш тахан тха студе венав наьна метта хьехархо, иштта хьехархой говзал лакхъеча института болхло вола Гегнаькъан Къурейш. Къурейш, марша воагӀалва. Хьа вар беркате хилда хьа. Къурейш, аз хьоахаде дар, наьна метта къахьегаш ва-кх хьо, наьна меттаца. Цу тайпа моттигаш белгалъеча, вай наьна метта хьал мишта латт аргдар Ӏа ишколашка? Беркате хилда вай болх, Жахар. Тахан вай меттаца лаьца вай дийцача, дий хьона, дувзаденна ма далла хӀама, сел лакхача боараме, иштта, дий хьона, лакхача боараме латтар дац, иштта юкъара хьаийцача, дий хьона. Болх мо латтац вай школашка, дӀахьехаш болча хьехархой, тӀаккха цу хьехархошта, дий хьона, цар говзал лакхйоаккхаш болча методистий республике. Кхоачам боацараш школашка нийсдала тарлу, но дукха йолча школашка бе безача тайпара из болх, дий хьона, наьна мотт берашта хьехара, цу наьна меттаца дола литература, дий хьона, дегӀадоаладара, цу литератураца мел долаш долча хӀаманца, дий хьона, берий сакхетам, дий хьона, цар онк дегӀадоаладара дукха къахьегаш ба тахан вай республике нах. Ӏилманхой ба, цу меттаца бувзабенна дукха къахьегаш, сона довзачох. ТӀаккха вай цу меттаца долаш дола хӀама, дий хьона, дукха дош даьккхе, ишколашкара дӀа ма довлой. Цу ишколашка мотт безаш, метта сий деш, из мотт вай къаман паччахьалкхен мотт болга ховш, дукха халкъ доагӀар школашка болх беш. Хьехархой дукха ба Ӏаламате, говза ба, шоай профессиональни, дий хьона, декхараш кхоачашдеш ба. ТӀаккха федеральни стандарташ яхача тайпара, дий хьона, ларде ала безаш бола мотт, из ший наьна мотт болга декхараш кхетадеш ба. ТӀатаӀа, дий хьона, меттаца дола хӀама, цу меттаца дола эздел берий совдоаккхаш тахан къахьегаш дукха хьехархой боахк вай республике школашка. Образовательни организацеш оал царех, тӀаккха царна тӀабахка кулгалхой, директораш бале, учебни процесса доал деш бола завучаш бале, тӀаккха сакхетам лакхбаккхара болаш бола из воспитателаш бале, организатораш бале, цар массане из йоаккхо езаш я аьнна хет сона тахан. Иштта ца хилча, дий хьона, меттацара чам, дий хьона, совбаргбацар, берий сам човбоал, тӀаккха дукха дош даьккхе, хӀанз оаш телевидене, оаха а тхоаш балхашта долча метте, дий хьона, из дош массахана, дий хьона, леладу тхоай кхетамца. Сел кӀалдиса хӀама дац Даьла къахетамца, амма бакъда дикагӀдар кхы а дикагӀа ма дий, къахьега деза-кх цу хьакъехьа. Къурейш, хӀанз Ӏа белгалдаьр-кх, наьна метта хьехархоша къахьегарга, тхо ишколашка дӀа-хьа даха нийслу. Бакъда цу хьехархоша мотт хоза лелабу цар, мотт цӀена лелабу цар. Ишколера дешархой нийслу, из мотт цӀена ца лелабеш а, оалаш йола чаккхенаш а цар, цунна царна аьнна, хьавена вар сай новкъост царна аьнна, цу тайпа моттигаш нийслу-кх дукха. ХӀана бехк ба из, хьехархоша иззал мотт царна дӀаӀомабеш хилча, цӀагӀара доакъ аьнна хет хьона из? Е шоайла цар дӀа-хьа лелабеш бола мотт ба аьнна хет хьона? МалагӀа моттиг терко е из хӀама дӀадаккха дезар вай? Грамматика яха хӀама Ӏаламате лоархӀаме хӀама да меттаца. ТӀаккха цо белгалдоаккх из литературни мотт хиларе, вай къаман юкъе лебеш волаш вола бытовой язык оал цунах, из разговорни мотт хиларе. ТӀаккха цу бераша фу ду аьнна аьлча, хӀанз оаха школашка къахьег болх бу, из яздеш дола йоазув, дий хьона, цу дӀалебеш болча меттаца тӀатайже ду цар йоазув. ТӀаккха деш дола къамаьл цар иштта ду. Но бакъда из грамматика дика ховш вола саг вий, бер хӀанз царна юкъе. Царна юкъе дукха бераш да, дешаш да, ЕГЭ экзаменаш дика дӀалуш да, дукха къахьегаш боахкаш царца хьехархой ба. Нийслу бераш, дий хьона, уж тӀатохараш, дий хьона, чаккхенашка хьадеш. ТӀаккха вай меттала, наьна меттала бархӀ дожар да. ЦӀера дожаргара дӀа а доладенна, дустара дожарга дӀакхаччалца. Цу дожарашка ший-ший чаккхенаш мара оттае йиш яц къамаьл деча заман чухь, дӀаяздеча заман чухь хӀаьта йиш яц. ТӀаккха из дожараш ца харах беро фу ду аьлча, из Ӏояздеча хана, дӀалеча хана мотт иштта дӀалебу цо, тӀаккха дий хьона йоаздеча хана литературни меттаца иштта тӀатохараш долаш дӀаязду цо. Эрсий меттала аьлча, наращивание оал цунах. ХӀанз вай товр хьоаха ма дарий из, йиӀиг оал, масала, наьнацани, мамайцани яхаяр со тика аьле. Чаккхе иштта мамайцани ала йиш йолаш дац, цхьан аьлча, цо кечал долаш чаккхено дӀаехар, ца мара яц чаккхе, мамайца ала деза цунна. Къурейш, хьал из моттиг хьае йолаш аьллу дар сона, из мамайца аьнна Ӏояздеш хилча, а дохк цига из дош чакхдоалаш а. Из ма цӀа деза аьнна хетарий хьона вай алфавита юкъе хьалха хиннадий из? Уж хӀанз сай берашта хьехаш хилча а, тхоашта, балхара оаха хьехархошта хьалхадоаккхаш хилча а, цун дожарцани чаккхе йоац цига. ХӀанз, сенца, латт цига, чаккхе латт. ТӀаккха хьахоза мамайца аьлча нийса да. Но лоаца ховц из. Мамайца мича оал, мамайца оал, мамайца. Но йолчул оаз, ах лоаца оаз я из, из оттача еза, отта еза. Хьалха йолаш яр из, тӀехьагӀа йолаш яр из. ХӀана аьлча, хӀанз кӀаьнкаца, хӀанз даьца, иштта дий, чаккхенга а ховц цига. Но цига из мотт Ӏомабеча заман чухь вай лоархӀаме доацар, лоархӀаме долаш дола, вай тахан кӀезига лоархӀаш долаш дола хӀама, цу метташта юкъера бувзам бий. Из эрсий мотт бале, Ӏарбий мотт бале, цун лингвистика дий, метташта юкъера. Уж эрсий меттала дожарашца легадеш йола чаккхенаш мишта я ховш вола дешархо вий, цо нийсагӀа язду гӀалгӀай меттала дожарий чаккхенаш. ТӀаккха со фу ала гӀерт аьлча, из лингводидактический анализ кӀезига хайна, дукха хайна дӀахьехаш вола хьехархо вий, из ховш хила веза ший метташ. Цудухьа деций вайна паччахьалкхено метташ Ӏомаде декхарийла тӀадиллар. ГӀалгӀай мотт ба вай, эрсий мотт ба вай, тӀаккха Ӏарбий мотт ба вай, школашка Ӏомабе веза, ингалс мотт ба вай, тӀаккха кхыча къамий метташ Ӏомаде тара ма лой саго, туркий мотт Ӏомабеш дукха нах ба. ТӀаккха иштта йоккханаш ховш хила деза тхо хьехархой а. Цига денз уж оазаш дий хьона, юкъе латте, тӀехьашка латте, деша тӀехьа латте, из маӀанца мара, предложени маӀанца мара, мишта язде деза ца ховш моттигаш нийслу грамматика долаш. ХӀанз вай оал, вот и ворда эца вахав, масала, бераш дий хьона. Или ворда пхьарс ба оал вай, масала, оглобля, из деш хилча дий хьона. Кур ӀотӀабоагӀаш ши пхьарс ба, хоам тӀаеллачул тӀехьагӀа говра. Но хӀанз-м леладац уж, хӀаьта вай меттаца ма дий из, масса долаш дола хӀама, неологизмаш, архаизмаш, историзмаш. Из оаха тхоай школашка болх беча заман чухь, оаха словарни болх оал цунах, дешашцара болх аьле. Уж керда дешашцара болх хьалхабоах. Цу тайпара дола дешаш вай меттаца, вай метта литературни произведенешца дукха нислуш да. Чулоацамца мара предложенеца хоалац уж, маӀан дий хьона. Но хӀаьта йовш яле, юкъе латте, тӀехьа латте, яха яле, лоаца яле оазаш дий хьона, нийсса дӀаоалаш хилча, цун маӀан кхетаде дика хул. Ворда аьлари, уже кхетам лакхагӀа ба. Ворда пхьарс оалачул тӀаккха кхетам кӀоаргагӀа хул. Къурейш, грамматика, литература шил бувзам болаш хӀамаш да-кх уж. Къаьстта хӀанз царна грамматика хьехарал совнагӀа, царна литература хьехача хана вай йоазонхой байташ а, уж байташ Ӏомаийташ а болх моттигаш дӀакхухь ишколашка. ТӀаккха уж байташ Ӏомаярал сов царна накъадоал царна из Ӏомаяь байташ а, дош мишта ала деза а, ший долаш дола хӀама терко яь да-кх из, дукха ба-кх вай дешархой начал долаш а, байташ язъе аьттув болаш а, цар шоай байташ дӀахьокха, цу тайпа моттигаш я вайцига. Хьехархошкара дӀа а долалу из, урокашкара. Урок из эггара лоархӀаме дола хӀама дий, берий дешара совдаккхарах, тӀаккха цар сакхетам кӀоаргбарах. Литература урок хьоахайир вай. ХӀанз эрсий меттала вай хьаийцача дий хьона, из предмет цар лоархӀ эрсаша дий хьона, саг хьавеш йола предмет я из. ТӀаккха хӀана ю цо, хӀана ба цо саг хьа дий хьона? Цо бакъ турпалхой, харц турпалхой, дика йола уйлаш, харцахьа йола уйлаш хьехархочо дешархошца цхьана хьакъоастаю художественни произведени юкъе. ХӀанз уж байташ, стихотворенеш яле, куцала язъяь мичай уж стихотворенеш, кхы сакхетам лакхбара, цар берий дий хьона кхетам кӀоаргбара, знанеш кӀоаргъяра хьадоаладаь да уж произведенеш художественни. ТӀаккха хӀанз цун анализ е оаха урокашка. Мишта хӀанз хьаэца стихотворени даьхе, фу йоах йоазонхочо? МалагӀа тема я укхун, малагӀа идея я укхун, малагӀа композици я укхун хьайоалаяь, малагӀа сюжет я. ТӀаккха керттера уйла малагӀа я, главная мысль, заключённая в художественную форму. Из идея хьагучайоаккхача заман чухь цу берий цхьакхетам лакхлу. ТӀаккха цунцара безам совбоал цун. Литературацара безам. ТӀаккха литература хьа безам совбаьлча, дий хьона, Ӏа яхача тайпара, Жохар, стихотворенеш чам болаш, къаьстта доккха долча берашта юкъе, пхелагӀа, ялхлагӀа, ворхӀлагӀа классаца юкъе дӀадолалу из дукхагӀа аз кхетачох. Литературацара безам совбалар. Цига бер деша Ӏомалой, но йоазон зӀамигача классашка цигахь да. Но цига денз исследовательски болх бе, тохкамара болх, дий хьона, цигара болалу аьнна хет сона. ТӀаккха цигача, дий хьона, бера из дӀахьалхадоаккхе, бархӀлагӀча, ийслагӀча даха долча бераша цар шоаш стихотворенеш вӀашагӀкхийтта тарлу хьехархочун новкъосталца. ТӀаккха зӀамига дувцараш вӀашагӀдехка долалу. Цу процесса тӀа, дий хьона, зӀамига долча хана денз цхьа бераш дӀаӀомаду, лоаццига дувцараш язде, стихотворенеш оттае зӀамига, дий хьона. ТӀаккха фу йоах укх кица, фу йоах укх стихотворени. ТӀаккха вай сочиненеш оаш яздеча заман чухь, къаьстта йиълагӀча классе дӀадолалу тха из гӀулакх. ТӀаккха пхелагӀча классашка, ялхлагӀча классашка дӀахо дукха боарам ӀотӀакхеташ, уж язъю. Ну, уйла е бер Ӏомаду, дуне довза Ӏомалу, зем баккха Ӏомалу. А вай даьша фу яхад хьалхарча замалахь? Малав хьаькъал дар? Зем баккха ховр. Зем баккха ховр. Из дӀабӀарахьежача, дий хьона, цунах пайда хьаэца ховш дола бер дий, цо цхьаволчох математиках эц пайда, цхьаволчо грамматика, из дукха дезаш хул, а цхьаволчунна из сурт дала, сурт, дий хьона, йоазонца дӀаязде, из хьакхувла чам болаш хул бер. ХӀанз дукха долаш тӀаккха вай йоазонхо ва Арчаков Сали. Цо, дий хьона, ший берашца болх бу тоъал зама я, дика болх лу бу, чӀоагӀа Ӏаламате, дий хьона, говза хьехархо, тхона, тхан института накъавоалаш дукха моттигаш я, тӀаккха говзаме йоазонхо ва. Цун бераш дукха долаш тӀаккха, хӀанз цу журналаш дий вай, «Детский сила» яха журнал, берий журнал. Цу тӀа бӀаргагу сона цун стихотворенеш. Цо болх беш школа тӀара хьеха дешархо ва аьле дий, беро хьаэц из. Иштта зӀамига дола дувцаргаш хул, язде школашка. ТӀаккха хьехархочо, дий хьона, цу тайпара дола хӀама цу «Сила» яха журнала тӀа, тӀаккха вай республике кӀоарга, дий хьона, кхетам болаш, хӀанз ший тайпара, дий хьона, боарам ийца латтар да аьнна хетар да вай, со вай журнал, вай газет, дий хьона, «Сердало». Каста 100 шу ма дузий цун, 223-гӀча шера, 2023-гӀча шера. Цудухьа цу газета тӀа, тӀаккха вай литературни «ГӀалгӀайче» яхаш альманах ма дий вай. Цу тӀа, дий хьона, берий таронаш я аьнна хет сона, шоай йоазонаш даха. Бакъда из деррига хьехархочун йоккха йолаш хила деза, хьехархочун кулгал долаш хила деза. Къурейш, хӀанз ишколашкара хьал, берий начал сомадалар белгалдаьр-кх Ӏа. МалагӀа, фу дича, малагӀа хувцамаш хургболаш санна хет хьона, вай метта хьал тоадеш, дӀахо йодача хана малагӀа къахьегам лоаттабе беза аьнна хет хьона вай? Вай доккхагӀдараш массахана вай моттигашка хургда. ТӀаккха вай декхар а малагӀа да, уж керда хьакхувш бола нах, дий хьона, керда ноахалаш оал царех, новое поколение. Уж, дий хьона, вешта лала дӀаоттаргболаш, тӀаккха вай метте дӀаоттаргболаш хьалкхебар да. ТӀаккха хӀара хьехархочун декхар из да аьнна хет сона. Цар хьехар мел боахкаш бола бераш, дий хьона, халкъ, из доккхий халкъ да. 2000 гарга юххьанцарча классашка ба, иштта дукхагӀа ба. БӀарчча вай республике хьаийцача, из 14000 совгӀа, дий хьона, дешархо ва деша вагӀаш. ТӀаккха тӀехьале ма йий из вай къаман, кхоане ма йий из. Цар хьехархоша, дий хьона, хӀанз оаха, тхона ловр фу дар аьлча, гӀалгӀай мотт, литература хьехаш болча хьехархошта, цу хьехархошта говзал даккхаш болча тхоай специалисташта тхона ловр фу дар. Из моллагӀа мотт цо дӀахьехаш латташ бале а, моллагӀа дисциплина цо хьехе а ишколе, вай гӀалгӀай метта йоаккхо яр беро болх беча заман чухь уроках. ГӀалгӀай меттала дош ма ала, ала мегаргдац. Нагахьа санна из эрсий меттала, кхыча къаман меттала къаьстта ца ховш из дале, дий хьона, наьна меттала дӀахьалхадаккха деза бера сам. Из йоаккхо я аьнна хет сона, оаха е езаш йола. Из оаш даим оалаш дола хӀама да-кх из, беро уйла еча хана ший меттала уйла еш хилар мел доккха хӀама да, ший меттала уйла еш хиларга хьежжа, ший къаман Ӏадата а хоза гӀулакх леладеш хилар а. Вай белгалдеш да Къурейша, паччахьалкхен вай дӀадехаш дола хӀама да-кх, ший къаман мотт хар а, иштта эрсий мотт а ханза ба бац аьнна ба-кх из. ХӀаьта мел декхарийла ва ший къаман мотт Ӏомабе а, ший къаман меттала уйла е а, цу дешархой а, кхувш боагӀарий а. Из нийса да из. ХӀана аьлча, хӀанз аз кхетачох, тхо 2013-ча, 12-ча, 13-ча шерашка эксперименташ дувзаденнадар, полилингвальная модель поликультурного образования яхаш. Оаха цхьацца долча книжкаш, дий хьона, наьна меттала даьхадар. Из фу яхилга да аз кхетачох? Наьна меттала я беро уйла. Наьна меттала ду беро, дий хьона, ше хьа мел долаш долча хӀаман хьисап а. ТӀаккха из наьна мотт лораде уллаш хила беза вай Ӏилман заман чу, Ӏилма дӀахьехаш долча заман чу, вай школашка, дий хьона. Из гӀалгӀай мотт дӀахьеха, математика дале, кхы мел Ӏилма дисциплина дӀахьехаш латташ вола хьехархо, из аз кхетачох дукхагӀвар гӀалгӀай мотт ховш саг ва из, гӀалгӀай къаман саг ва из. Цун декхар малагӀа да гӀалгӀай къаман саг хьакхевар юхьанца? А дӀахо дӀадодар дий? ДӀахо дӀадодар. Ше хьехаш дола Ӏилма, эрсий Ӏилма дале, там, Ӏарбий Ӏилма дале, из тӀехьа доагӀаш дола метташ да уж. Основной мотт бий, керттера мотт, лораде уллар вай наьна мотт ба. Зама хувцаеннай-кх вайна, кердадараш юкъедаьккхад, хӀанз къаьстта телефона чу дукха багӀа, дукха мел боагӀа кхувш бараш а цу телефонашка багӀа вайна. Цу чу зӀамагӀа дола вай бераш а, даим цу чу фаьлгашка хьежаш а, кхыча къаман меттала а болх моттигаш дӀакхухь. Цу тайпа гӀалгӀай меттала уж фаьлгаш даьхача, гӀалгӀай меттала программаш юкъе аьттув баьлча а, мел чӀоагӀа метта хьал а, метта доагӀадар аьнна хет хьона. ОккхагӀар иштта нийса да, Жохар, из хаттар нийса да. ХӀана аьлча, цу берашта лаьца йолаш йола программаш дий, ший моттиг дӀалоацаш я. Эрсий программашка вай теркалйича, кхыча республикашка я, шун нохчий мехкашка, кхыча хӀама дийша. ТӀаккха цу берашта лаьрхӀа, дий хьона, детский саде дагӀаш бераш ма дий, юххьанца зӀамига бераш. Цигара дӀадолалу вай мотт-м, дукха дош даьхе. ХӀана аьлча оазаши алапаши Ӏомаяр, дезала юкъе дас-нанас хьалхадоаккхаш, йишас, вошас, тӀаккха детский садаш ма алий вай, берий бешамаш, дий хьона, цига иштта, дий хьона, дӀадолалу уж оазаш. Мама яхар, даьхе яхар, из эздел яхар, моллагӀча хьазилгий, зизай, гаьний цӀераш яле, уж оазаш цига дӀайолалу. ТӀаккха цига иштта, дий хьона, юххьанца бера, дий хьона, къаьстта цӀагӀа, тӀаккха из берий беша дахачул тӀехьагӀа, цу тайпара программа латташ долаш дола уж мультфильмаши, хӀанз Ӏа яхача тайпара. Цар, дий хьона, уж фаьлгаши, берашта лаьрхӀа долаш дола кицаши, ховле дозалаши, зӀамига дергаш, зӀамигача берашта лоархӀам болаш. ТӀаккха дешарах лаьца, безамах лаьца, даьцеи-наьнацеи долча бувзамах лаьца, даьхенцара бувзамах лаьца, уж материалаш хилча, бера оазаши меттацара, дий хьона, эздели лакхдаргдар берий зӀамига долча хана денз. Вай ма аьннадий, вайна массахана ховш ма дий из. ТӀехьа мара хьалха хилац бера дӀадала дезаш дола хӀама. Ший ханнахьа далар-м дика да из, но ам бакъда зӀамига волча цунна хезадар дий, из кхерийта даь йоазув мо да. Цунна йистилургьяц из оаз, нийса дӀаоалаш яле. Но а тӀаккха воккхачул тӀехьагӀа из цунна дӀахьеха этташ дий, из хало хул. Хало хул. Уж программаш Ӏаламате лоархӀаме яр, юкъе йоахаре, дий хьона. Цу тӀа къаьстта из ший направлени я, цунца цхьана болх дӀабихьаш, дий хьона, доккхача беркате хургбар вай меттацара говзал совъялара хьалкхувш латтача тӀехьенна. ТӀехьа тӀайоагӀача хана тийша да вай цу тайпа моттигаш дӀахьоргхилар а, хӀаьта а метта вай терко йича а, дукха моттигаш я, хила саг арахьа ваьха, вайцига паччахьалкхен цӀи вийча а, моттиг лебе вӀаштӀехьа ца далара а, йистхила а, къамаьл дувца нахаца а цхьа аьттув ца болаш, йоккха эшам болаш хул царна, эшам болаш царна хет. Но оаха цу тайпара долча балхашта, дий хьона, кхетаду оаха, тха институт дий, говзал лакхйоаккхаш йола. Тха хӀара хьехархо, дий хьона, из арахьа даьха бер, из цӀаденачул тӀехьагӀа, къаьстта тха наьна меттала, литературацара, меттаца дувзаденна долча, къаман меттаца, культураца, меттаца дувзаденна йолча эзделаца. Из массадола хӀама, тӀаккха кхы предметаш хьехаш болча хьехархоша из моттиг лораю. Нагахьа санна царна щадящем режиме оал цунах, езаш йола программа яле, даьна-нанна бера кхетам бола меттаца дола чам болаш дале, царна дӀаӀагӀдаьккха, дий хьона, литература дале, из массадолаш дола хӀама оагӀув йоаккхаш, тхоай балха тӀа леладеш а, кхоачашдеш а да. Вай федеральни стандарташ дӀадехараш, хӀаьта аьлча, керттерча даькъе даьй-ноаной ба йоах дезал, дий хьона, берий сакхетам, дешарцара безам совбаккха безараш. Из нийса да. Оаха болх бе заман чухь, доккха долча берашца болх бе заман чухь кӀезига даьй-ноаной нийслу цу деша йоаккхаш. Хьехархой хӀанз, аз кхетадачох, дий хьона, са кхетам бар, уж даьй-ноаной хьа а боагӀаш, цу берашта, дий хьона, доккха долча, къаман долча берашта къаьстта, царца, дий хьона, хьехархошца бола бувзам малагӀа ба, цу меттацара чам цар мишта ба, кхыдола Ӏилмаш цар мишта Ӏомаду, цар йоаккхаш хилар. Ну, ба ма бий хьехархой ба, къаьстта, дий хьона, дукха болча даьшцеи ноаношцеи бувзам латтабеш, из хьехархой декхар да. ТӀаккха даьй-ноаной шоай декхар да, къаьстта, дий хьона, шоай бер фу деш да хьажа. Хьехархой вена, хьавена, дневникаш яхаш моттигаш, царца бувзам латтабеш, тӀаккха, дий хьона, дӀа-хьа хӀанз Ӏаяьннача тайпара, вай таронаш чӀоагӀа ма йий, интернетаца, телефонашца дӀа-хьа хоам латтабеш, барт болаш, хьехархошца, дий хьона, къахьегаш боахкаш дукха даьй-ноаной ба. Цар бераш, вай кхетадача тайпара, цар дикагӀа деш, цар яхар дикагӀа ду, сакхетам лакха хул. Цига денз уж ладаре ба аьнна хетараш, царна тара хилча бакъахьа хетар, хургба аьнна хет сона тӀехьа тӀайоагӀача заман чухь, дий хьона. ХӀанз тха декхар малагӀа дар аьнна аьлча, аз кхетадачох, дика дешаш дола бераш мишта белгалдаьд. Тхона латта, хьалхашка латташ дола таханарча ден декхар малагӀа да, цу берашта, дий хьона, наьна мотт безам болаш, дий хьона, из Ӏалашо яре, цар сакхетам наьна меттацара совбаккхаре, вай къаманцара безам цар совбаккхаре. ТӀаккха, дий хьона, цар, дий хьона, даьй-ноаной, дий хьона, цу берашта из мотт хайча, дий хьона, дика хеташ, дий хьона, даьй-ноаной йоаккхаш хиларе. Из да тхона хьалхашка латташ дола декхараш. Цу хьакъехьа, дий хьона, оаха тхоай ма хулла, дий хьона, тӀа болх бу царца, школашка оахаш болх буча хана, заман чухь иштта латт тха болх, тӀаккха нагахьа санна царна дӀахьехаш болча хьехархошта хьалхашка оаха лотташ дола декхараш, царгара хьадехараш цу хьакъехьа да, иштта да. Къурейш, Ӏа хӀанз хьоахамадар дукхагӀа даьй-ноаной сагот бола дезал дукхагӀа мотт лебаргахьа ба аьнна, чам болаш ба, чам болаш хилар. Цу тайпа моттигаш лелаш хилча, хӀанз дӀаарахьа ваьлча бӀаргаш даккха из вай республике дӀа-хьа водаш хилча, хилла мотт цӀенагӀа лебаш бола, уж цар дезал, цӀагӀа боккхий нах бараш хул-кх уж. ТӀаккха цу хов-кх вайна, уж цӀагӀа боккхийча наха а даим ховш да-кх из. Безаш болга. Безаш болга, цу тайпа хургда-кх из хьадоагӀаш дола хӀама. Бакъда из. Даьй-ноаной цӀагӀа наьна мотт бувцаш, наьна меттаца дола эздел, культура ма валий цунах, поведение. Вай мел дола эздел вай меттаца ма дий дукха дош декъе. ТӀаккха из безаш, из бовзаш да-нана, цу даь-наьна, да-нана ма хулий цӀагӀа, дий хьона. ТӀаккха беро дӀадеш дола къамаьл хьанийсдеш нах нийслу, гӀалгӀай меттала хьанийсдеш дош яле. ТӀаккха из эрсий меттала къамаьл деш хилча, цу тайпара моттигаш нийслу вайна юкъе, вайна ха ма хой из. Эрсий меттала хӀана ду Ӏа из деш дола къамаьл, гӀалгӀай мотт хац хьона, гӀалгӀай меттала хьаде оал дас-нанас цхьайолча хана. Но даьй-ноаной хӀанзара бараш, уж къона бараш, дий хьона, царна шоашта лазаре хов, бакъдар аьлча, из ховраш, цун чам бараш, цу зӀамагӀа дола бераш, дий хьона, даь-даьца, даь-наьнаца йоаккхаш йолаш, хьалкхееш моттиг йолаш, дукха фусамаш я вай тахан ирза. Ну, бовргбац мотт Даьла къахетамца, дий хьона, из латтаргба, хӀаьта детский садикашка, берий бешамашка, тӀаккха школашка, цӀагӀа а, ара а, вай дӀакхаьчача метте, дий хьона, вай цу берий сакхетамга ларде уллаш, наьна мотт хила безалга, наьна меттацара эздел, культура поведения, культура языка, из массадолаш дола хӀама вай царна дӀахьалхадоахаш хуле, вай мотт дегӀабоагӀаргба аьнна хет, кхы а кхоачалургба, массаза, дий хьона, беркате бахаргба вай къаман. Теша да-кх вай цу хӀаман тӀехьа, Къурейш, студе хьавара баркал хилда хьона, Даьла раьза хилва. Мотт дегӀабоагӀаш болаш хилар, Гаьгенаькъан Къурейша хьоаха ма дарра, массане къахьегамца хьаллоатта деза хӀама да-кх из. Хьамсара мехкахой, оаха ерзаю тхоай кхоанен иллаж яха программа. Ӏадика хийла шун.